أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita panjatkan rasa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa Allah Ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah iman yang kuat sehingga kita bisa di malam yang mulia ini kembali melaksanakan perintah Allah yang diwajibkan kepada kita, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Selalu kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan segala ibadah kita, amaliyah kita, mulai maghrib sampai isya tadi, sampai isya kena, semuanya diterima oleh Allah, jadi simpanan amalan keselamatan kita dunia sampai akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa minggu yang lalu kita menyebutkan tentang daripada adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu semalam ikhlas. Semata-mata kita serahkan segala ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang lebar kita menyebutkan tentang ikhlas dan kisah-kisah orang nang ikhlas dan kisah-kisah orang nang kada ikhlas. Nah, kemudian lagi di antara adab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kedua, yaitu bahwa engkau selalu malu dalam setiap ahwal kepada Allah Ta'ala. Jadi harus ada beisi sifat supan lawan Tuhan. Setiap keadaan kita, jangan sampai kita menampakakan gawian-gawian nang kada dikatujui oleh Allah. Itu ngarannya kada supan. Apalagi berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Ta'ala selalu melihat engkau dan menyaksikan engkau dalam setiap keadaan di mana pun engkau bertempat. Jadi itu nang kita ni lah kada kawa beapa-apa tuh. Kada kawa kita bahindar daripada penyaksian Allah, daripada apa, panglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah tuh maha melihat, maha mengetahui, maha tahu, alim, maha tahu banar, basir, maha melihat banar. Jangankan nang di awak kita, jangankan nang kita lihat tuh lah, nang kita bersembunyi, nang kita kada tahu tuh, hati kita nih gin Tuhan tahu. Nah, jadi lalu di antara adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita ni lah tahu Tuhan tuh tahu banar lawan kita, Tuhan melihat banar lawan kita, di mana haja kita badiam, di mana haja kita bertempat, Tuhan tahu. Maka adab kita lawan urang nang tahu tarus ni napa ya? Supan. Handaklah selalu malu, atau bahasa Banjarnya supan kita ni berbuat maksiat. Karena bila Tuhan tahu, ya kah? Bila Tuhan tahu nih, maka ada balasannya. Bila inya dilihat Tuhan baik, baik kena di akhirat. Bila dilihat oleh Allah Ta'ala kada baik, kada baik jua. Nah, kada baiknya nah ini nih kita, ya jadi dosa. Maka kaina tuh kita nah di akhir kiamat tuh ada kena di sini kah, di kitab lain kah. Semua memori kita mulai kita balig sampai kita meninggal dunia tuh itu kelihatan dan kita dilihatakan oleh Allah Ta'ala kepada seluruh manusia. Sedangkan kita ini kadang-kadang kada ingat lagi sudah. Ayo pian. Semalam pagi, semalam hari apa semalam? Jumat, Kamis? Oh, Kamis. Makan apa pian pagi? Makan pagi napa semalam, lauk napa? Ingatlah. Nasi kuning, ya nah. Nah, semalam anu apa ngarannya tuh hari, nah kada usah pagi tadi tuh nah, jam 7 tadi mah apa gawian kita. Nah, jadi kadang-kadang kita nih, nang tadi gin kada ingat, apalagi nang semalam, apalagi nang sebulan nang lalu. Hilang kita nih ingatan. Nah, kaina di akhirat dibulikakan Tuhan memori kita nih sampai dari, mulai daripada balig sampai kita meninggal. Kada kawa berdusta lagi sudah, tuh aja Tuhan ikam. Tanggal anu, bulan anu, tanggal anu, bulan anu, tanggal ini, per jam, per detik ada kalihat, ada diungkai Tuhan pulang. Nah, kaya apa pian? Sedangkan yang melihat yang ini bukan hanya kita seorang, dilihatakan Tuhan saduniaan melihat. Nah, jar maling sakalinya sidin jar. Kada kawa kada lagi sudah. Kita ni kalau inya nang baik kita bakisah ai. Tapi nang kada baik tu nah, nang kada baik kita kada bakisah gan, Tuhan tahu. Nah, ya kan? Nah, jadi itu kita ni artinya mesti harus beingat-ingat. Wah, aku ni dilihat Tuhan, nah, dosa ni nah. Biar pian bapupur-pupur, ya kalo nah, bapupur, baanduk. Asalnya jadi imam di langgar, pas ada urang karaokean, sakalinya manyamar. Nah, batupi, ya kalo nah. Kada ada yang tahunya pang urang. Kada pinandunya urang. Tapi ada nang tahu lawan kita tuh lah. Ada, pasti ada sudah tuh kelihatan hasilnya kena nah ini. Nah. Kenapa? Karena bumi dan langit adalah milik Allah, maka sepantasnya engkau bersifat malu berbuat yang tiada disenangi oleh Allah Ta'ala. Nah, karena kelihatan barataan kita ini kan di dalam bumi, di bawah langit, dikuasai oleh Allah Ta'ala barataan langit dan bumi nih. Mun kita manampaiakan nang kada baik, supannya pang. Mun jangan diungkai Tuhan, jangan dikeluarakan. Ih, jar Tuhan semalam kada supan-supan ha. Nah, tapi bila kita malu, maka Allah malu jua maungkaiakan aib kita di hari kiamat. Para ulama berkata saksi atas perbuatan manusia itu ada tujuh macam. Nih, kita perhatikan. Saksi nang mengetahui gawian-gawian kita itu tujuh, jar ulama. Pertama, para malaikat. Malaikatnya kada apa ngarannya itu, kada kelihatan, tapi inya tahu lawan kita. Kita kada melihat lawan malaikat, tapi malaikat tahu lawan nang jelas dahulu nih, nang berdua di sini. Beri diam lah aja. Membisiki lawan nang si Rakib lawan Atid nih. Beri diam aja lah aja. Lah, kada kawa disuguk-suguk. Kada kawa diapa-apai. Tetap bilanya baik catatnya nang baik, bila nang kada baik catatnya kada baik. Malaikat ini pasian lawan Tuhan, kada suah kada maasinya. Nah, malaikat, bukan hanya malaikat nang di sini haja, kita ni jar ada malaikat balapan, malaikat hafazah ngarannya. Malaikat hafazah tu di muka, di belakang, di kanan, di kiri. Nah, baganti ni sipnya. Tadi magrib tadinya naik dah. Mulai pagi sipnya sampai magrib tadi. Baganti, ini turun pulang malaikat jaga malam pulang. Malaikatnya ada malaikat hafazah ngarannya. Makanya bila kita handak bangun malam tu jar, handak bangun malam tu lah, tepat jamnya itu bahadiah Fatihah lawan malaikat hafazah nang mangjaga kita nih. Kita ni munnya kadada malaikat hafazah tu pian, ular, samut, lalat, sagalanya banyak maintai kita nih sudah. Banyak nang maintai nyawa kita nih, maintai kita nih banyak. Bah, jar binatang-binatang nih, jakanya ada malaikat kumakan sudahnya dah. Buktinya kayaknya kita bila sudah kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba ulun pernah urang tu lah mama anu, apa namanya nih, menunggu keluarganya meninggal nih. Misalnya tadi jam hari ini meninggal. Kada kawa di anu dulu guru aja, kita mahadangi keluarganya. Pabila, mudah-mudahan zuhur sampai sudah. Nah, malam ini samalaman, isuk satangah harian. Jadi barabah mayat nih. Itu pian pas mamandii belakangnya nih nah, belakang mayat nih. Itunya anu kan lembab kalo, kadada lagi kehidupan, kadada lagi sudah. Ada di talinga kadang-kadang lalat sudah. Ya. Buka, samut datangan sudah. Anu dah nih, kaya anu tuh nah, basah. Banyak dah binatang-binatang. Binatang-binatang nang mahadang tuh nah. Hah? Dirabutakannya kita, kanapa yo? Karena malaikat ini kada menjaga lagi. Kami sudah permisi. Habis tugas kami, jar malaikat hafazah. Ujar Rakib Atid, habis tugas kami sudah. Kami serahkan sudah. Jadi kita kadada lagi nang manui kita nih. Coba mayat tuh pian mun sawat sahari samalaman atau saminggu, lihati ja. Datangan binatang-binatang. Mbah kita dikuburakan tuh lah. Mbah kita dikuburakan tuh. 3 hari misalnya, buka aja. Barabut urang sudah. Kita hidup ini dirabutakan urang. Tapi karena ada malaikat-malaikat hafazah, malaikat nang manjaga kita, maka dah boleh dulu. Hei ular, jangan. Hei lalat, dah boleh. Ini masih hidup lagi, ini penjagaan kami. Pokoknya bila ikam mengganggu ini, kami nang bertanggung jawab. Nah, mudah bahasa kitanya kayak itu tuh. Nah, ini saksi. Saksi kita di dunia sampai ke akhirat. Makanya dalam kitab Nurul Zulam kah, dalam kitab Nurul Nalain kah lah, pernah kita membaca, bila kita nih lah katuju sembahyang, tuju ke pengajian, tuju sembahyang, malaikat nang ini inya katuju, inya kada hakun pensiun. Jarnya, ulun hakun ai menjagai pian sampai ke pabila kah? Pian baik, gawian baik tarus. Tulak pengajian sampai Isya, bulik ke rumah, ya kalo sudah. Nah, katuju malaikat tu manjagai kita karena kita baik. Tapi bila manjagai urang nang malam minggu kah, siangnya kah, nah, tes, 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 kada tahu disembahyang. Ayo kita malam ini tulakan HBI. Ini ada artis datang nih. Luna Maya lawan Ayu Ting Ting, misalnya ada yang lah. Jadi ya malaikat, aduh, bahasa kitanya nih, tulak pulang. Inya kada kawa berbuat maksiat inya. Cuma karena maumpati kita nih harus umpat tarus, petugas ini maumpati tarus, mau kada mau. Ya Allah, pensiunakan ulun sudah, nah, ulun pensiunakan sudah, nah, ulun dah hakun manuinya, menjagainya nih. Maksiat tarus digawinya. Atau kita didoakannya mudahan kita capat haja sudah, habisakan haja nih, meninggal haja sudah. Kenapa ya? Menjaga ini nah, kada kawa kada inya. Inya umpat tarus. Nah, ya ini jadi saksi kita. Makanya jadi ulama, saksi pertama lawan diri kita ini malaikat-malaikat. Sampai ke akhirat kita jadi saksinya. Nah, jadi beingat. Jadi kalau kita nang pengajian nang kayak inilah, mulai maghrib sampai isya nih, wah, senang banar nih malaikat-malaikat menjaga kita, ya Allah, alhamdulillah. Nah, catatlah nih gawiannya mulai maghrib tadi nah. Catat tarus nih. Menunggu sembahyang, hukum sembahyang jar Nabi. Intizarus shalah, apa, ulun kada hafal hadisnya sih. Bila kita tuh lah sembahyang, menunggu sembahyang, maka dicatat hukum sembahyang. Jadi mulai maghrib tadi, ini kita duduk-duduk nih. Ini kita catatan malaikat nih, Allahu Akbar, sami Allah, assalamualaikum warahmatullah, Allah, berapa rakaat? Bisa 20 rakaat ada sako sampai isya kini nih. Nah, mana dicatat sembahyang, mana dicatat menuntut ilmu, nah, senang malaikat nah menjadi saksinya. Nah, mudahan kita disaksiakan oleh Allah Ta'ala dan malaikat-malaikatnya, kita ini orang nang termasuk baik kayak itu nah. Yang kedua, ujar ulama, jadi saksi lawan diri manusia ini bumi, ini tanah. Tanah nang kita pijak, semua nang ada di bumi jadi saksi barataan. Nang kita lihat, nang rumput-rumputan, batu-batuan. Makanya bila kita nang sunat kita sembahyang hari raya tuh lah, itu ujar Nabi napa, tulaknya balain. Tulaknya jalan sini, ya kalau jaka ada jalan tatambusannya, nguliling mana ka pian buliknya kina. Nguliling buliknya, nah tadi jalan sini kalau pian ya, lurus. Kina jalan sebelah sana. Supaya banyak saksinya. Nah, nang sebelah sini menyaksikan berangkat, nang sebelah sana menyaksikan buliknya. Batu-batuan, rumput-rumputan, jadi saksi itu. Nah, apapun yang kita lewati, barataan kinanya bersuara di hadapan Allah. Bujur inya tulak pengajian, bujur inya sembahyang, bujur inya tulak ke langgar. Aku malihat, ujar batu. Aku gin, jar batu sebelah sana malihat, ujar tanah nang kita pijak. Aku gin malihat, aku dijajaknya semalam. Aku nang bertanggung jawab. Nah, kaya apa kita? Bila banyak saksi nih pian, menang dah pengadilan, ya nggak? Mun saksinya seikungannya, meninggal ha pulang. Saksi ikam mana jar? Meninggal pang, tuan hakim jar. Nah, nah, nah. Parai kita sudah. Tapi kalau saksinya banyak, makin banyak bukti kita bujur. Nah, jadi jangan nang berbuat maksiat, ya Allah, di higa jamban, di higa parupuk, pacaran badua. Nah, jar parupuk. Tahu lah parupuk lah. Ada parupuk tu nang itu gasan mambanjur, ya Allah, rajin lah. Nang batangnya tu gasan mambanjur. Wah, kendaraan. Higa, di manakah sembunyi-sembunyi? Jadi ada ulama ngarannya Atabatul Gulam. Ada seorang aulia, Atabatul Gulam ini, sidin dahulunya ya ngaran maksiat nih, maksiat ai kaya ngaran orang anak muda. Jadi bila lewat sidin di satu tempat nang pernah dahulu sidin berbuat maksiat di situ, pingsan. Bila lewat di mana? Di pantai, langsung pingsan. Guru, kenapa pian pingsan, Guru? Bila lewat situ pingsan. Aku ingat, jar sidin, dahulu aku lagi bujangan di situ am. Di situ aku maksiat, ya Allah. Kaya apakah, hilang kah, masih adakah banda-banda saksi-saksi? Bila maliwat situ menangis sidin. Kenapa? Ingat kejadian bahari. Ayo, pian pasti beisi memori nang bahari. Adakah pernah berbuat napakah nang kada bagus? Minta ampun, kita istighfar lawan Allah Ta'ala. Nah, kenapa ya? Karena itu akan jadi saksi kena di hari kiamat. Banyaki saksi nang kada baik, jangan dibanyaki, banyaki saksi kebaikan aja. Makanya jar ulun rajin tuh lah, hari raya, bukan hari raya, bulan Ramadan tuh. Ibu-ibu nih, ya Allah, bapak-bapak ya, barataan baju-baju nang di lamari tuh, diungkai, digusuk, napa? Digilirakan malam tarawih baju habang. Kena malam besoknya baju kuning. Umai ja baganti-ganti baju nih, napa nih? Supaya jadi saksi. Nah. Ini banyak, makin bagus kupiah kalau perlu, napakah. Belain-lain lah jalannya itu supaya banyak saksinya. Kenapa yuk bumi ini kaina jadi saksi, ya Allah. Nah, tiga nang menjadi saksi zaman. Zaman itu kita masa, waktu. Pagi, pagi itu jadi saksi. Siang itu jadi saksi dari penghulu. Iya, jar siang, tepat jam 2 inya menjablay. Nah, kaya apa kita? Waktu nang ini bapandir di hadapan Tuhan. Maka kita ini kada pasti sudah pagi, siang, sore, malam. Kada kawa dipisahkan nih, amun kada pagi, amun kada subuh, siang, amun kada siang, sore, amun kada sore, malam. Iya, jar malam, aku menyaksikan mana jam 2 inya tulak bakandaraan surangan nah. Buah binian, siapa kah lain bininya kada ngintu tuh. Malam nang bapandir, kada kawa didustai lagi sudah. Hah? Tiga. Yang keempat nang jadi saksi, nang jadi saksi perbuatan kita jar ulama napa? Lisan. Nih muntung. Lidah nang ini nih. Nah, kinanya bapandir di hadapan Tuhan. Yang kelima, anggota tubuh engkau seperti tangan, kaki, dan lainnya semuanya. Dah, kada kawa lagi di kita. Ingat-ingat. Nah, tangan lah, diam lah, jangan bahabar-habar kena lah. Dah kawa inya. Aku jar tangan nang maambil inya sumalam. Jar batis aku nang manandangnya, ujar mata aku nang malihatnya, semuanya baucap di hadapan Tuhan. Yang keenam, dua malaikat yaitu Rakib dan Atid, dan nang ketujuh diwan atau catatan amal engkau di hadapan Allah. Jadi malaikatnya menyaksikan, tambah buktinya, bukunya kena ada. Nah, nih bukunya, baca jar Tuhan. Baca, mulai ikam balik. Ulun alhamdulillah balik ini, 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 ini ka langgar, ka masigit, ini. Nyaman ai mambaca nang baik-baiknya, katuju mambaca, nah, nyaring mambaca, urang saalaman mandangar. Pada umur 45 tahun ulun baca jar Tuhan. Supan Tuhan ya ulun. Baca. Ulun babinian bezinah ulun dia. Nah, jar urang, bah, ini jar urang. Han tahu seberataan. Kada kawa diliung-liung, kada kawa diapa-apai, semuanya. Nah, catatan buktinya ada. Nah, makanya kita tuh bila sebelum guring tuh aja duduk dahulu nah. Duduk dulu, baudu sudah duduk, ya Allah. Hari ini napa-napa gawian ulun nah, ampuni ya Allah, jangan dicatat. Nya jar bila kita tuh sebelum kita guring ada riwayat madahkan setengah harian, ada madahkan 4 jam, ada madahkan setengah harian, ada madahkan seharian. Bila kita seharian itu rujuk lawan Allah, minta ampun lawan Allah, kada jadi ditulis. Hapus ya Tuhan. Jadi inya bertaubat bujur-bujur. Inya bertaubat sudah, jangan ditulis lagi. Nah, ada nang itu. Minimal ujar Nabi, ujar Quran apa ya? Innal hasanat yuzhibna sayyiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu menghapus kesalahan. Tadi siang mungkin banyak-banyak gawian kita nang ya maksiat nang kecil-kecilan misalnya, bawa baudu, bawa sembahyang maghrib berjamaah, bawa pengajian. Nah, insya Allah nang tadi itu menutupi nang kejahatan-kejahatan kita di siang hari tadi. Jangan siang malam, ada beampihan. Udah jua ditagur sudah, masih ai. Sarah aku ai jar. Bagarangnya. Mun aku handak ampih, ampih ai kena haja. Betubat ni gampang haja aja. Macam-macam ai misalnya. Inya betubat ni pian kada gampang-gampang. Kita nang sudah nang penyembahyang ni lah, pian-pian nang penyembahyang nih, belum tantu jua nang apa ngarannya, subuh kena belum tantu kena kalanggar. Ah, kawa ai haja. Ndak kawa kaitu kita. Mun Allah Ta'ala, mun kita bakarat banar, itu disikat dahulu nah. Sikat dahulu. Hanyar mau kawa tarang hati. Kada kawa langsung-langsung. Urang nang sudah putih tu lah, belum tantu jua masih rajin istiqamah, apalagi bakarat. Makinnya ai. Urang tu lah, bah, ujung mana betobat sumat ai haja. Minum-minuman sidin, anu, kemudian pula maksiat ini, ini macam-macam. Mun jar Tuhan mau ubah, ubah Tuhan aja. Kada gampang-gampang beubah tu. Ada nang beubah panggaringan dahulu, handak nah bekurus, handak. Habis dosa sudah dikarik Tuhan, dosa karena sabarnya garing tadi tuh, hanyar beubah. Tapi amun urang nang banyak maksiat langsung berubah tuh jarang. Kenapa yo? Ngalih. Maubah jadi urang baik itu ngalih. Nah, kadanya semudah balik tangan kada. Karena dosa ini, dosa itu nang mahalangi kita daripada bertaubat. Dosa tu nah mahalangi kita sehingga kita kada langsung-langsung bertobat tu kada kawa. Kecuali kadang-kadang ya tadi, napa, parak lawan guru dahulu, bangkrut kadang-kadang, dibunguli urang, rumah lah kebakaran, usaha lah apakah macam-macam. Kada lawas, guru, ulun guru ai, handak batubat ulun guru ai. Habis dah duit dah. Nah, itu mau barasih inya. Tapi mun langsung brak, pindah dah. Jarang ada nang kaya itu. Jarang, bukannya kadada, jarang nang kaya itu. Kenapa yo? Karena menyikat dosa nang kandal itu tuh, itu kada kawa sembarangan. Dia harus banyak pengorbanan dahulu. Rinsunya lain rinsu biasa. Kalau perlu rundap nang disikatakan. Nah, ada kita, ada buhan pian-pian ini kan karena mulai bahari sudah merata aja. Dosa besar kada suah, cuma ya dosa kecil-kecilan ini kawa aja tahapus nah. Jadi kadang-kadang jadi MC karaoke, kadang-kadang jadi MC maulid. Kadang-kadang jadi MC karaoke akur jua. Ya, mari lagi kita tampilkan artis yang kedua. Ya. Semalam besok sekalinya anu, acara pertama pembukaannya. Nah, acara kedua ayat si Al-Quran ya. Malam semalamnya tuh, ya, marilah kita tampilkan ya. Rasuk barataan. Itu kita masih ada lagi nang ya set barasih. Nang urang nang kandal banar tuh nang kada kawa, kadanya langsung berubah-ubah. Nah, jadi itu saksi-saksinya ujar anu, ujar ulama nih lah, malaikat, bumi, masa, lisan, awak kita seawakan, malaikat Rakib Atid, diwan, diwan itu catatan buku kita. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Nah, mana urang nang diunjuk tangan sebelah kanan, ambil jar Tuhan. Amunnya dasar baik, tangan kanan maambil tuh. Ambil jar Tuhan bukunya. Tangan kanan kada kawa mun jasa banyak maksiatnya, pasti tangan kiri maambil. Ada nang lebih jahat lagi napa yo? Jalan belakang. Nah, itu kada bahadapan lawan Allah. Allah murka. Handak bahadapan tu kada kawa. Jangan mahadap aku, jar Tuhan. Pakai tangannya sini. Nah, itu kada baik tu. Hibak catatan maksiat aja tu. Kada kawa kada lagi sudah. Nah, malu kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikayat ada seorang laki-laki datang kepada Imam Ibrahim bin Adham dan berkata, "Wahai Abu Ishaq, sungguh aku sudah banyak berbuat maksiat kepada Allah." Ulun ni guru ai banyak banar maksiat. Maksiat napa? Kada usah disambat gin, banyak banar sudah. Semuanya urang tahuan ulun ni maksiat. Adakah di sisi engkau nasihat yang bisa memberi aku peringatan dan membuat aku bertaubat? Napa yo guru, nasihati pang ulun pang. Hanya ya Tuhan handak manyadarakan tu ada haja pang. Mun dasar Tuhan handak manyadarakan, pasti inya tu kena datang ka langgar, datang tu pengajian kena. Nah, hanya bawa pistol datang. Nah, aku pulang sambati sidin ya, dum ya, harum mati gurunya. Nah, jadi napa ngarannya? Inya dasar ada taubat diberi Tuhan apa? Nah. Maka berkata Imam Ibrahim bin Adham, "Jika engkau menerima nasihatku yang lima ini dan engkau hendak bermaksiat, maka lakukanlah." Jadi jar sidin, amun ikam menerima nasihatku nih, handak berbuat maksiat, ayu ha mun kawa. Gawi ha, tapi dangarakan nasihatku dulu, jar sidin. Mun sudah kunasihati nih, lalu ikam handak berbuat maksiat jua, sarah ikam aja lagi. Tasarah ikam aja lagi. Tapi kunasihati dulu, lima macam sidin manasihati. Laki-laki itu berkata, "Sampaikanlah nasihatmu itu kepadaku." Napa guru jar? Lalu ujar Imam Ibrahim bin Adham, pertama, ini nasihat kita nang katuju berbuat maksiat nih. Apabila engkau berbuat maksiat kepada Allah, maka janganlah engkau makan rizkinya. Ikam mun handak berbuat maksiat jua lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayu ha, gawi ha, tapi ikam jangan sakali-kali makan razaki Allah Ta'ala. Jadi jar laki-laki tadi, "Dari mana aku makan? Sedangkan semua yang ada di bumi ini adalah rizki daripada Allah Ta'ala. Mah, kayapa ulun hidup? Kayapa ulun handak makan? Sedangkan di dunia nang ini barataan ampun Allah." Jadi jar Ibrahim bin Adham, apakah pantas bahwa engkau makan rizkinya dan engkau maksiat kepadanya? Cocok lah kira-kira lah. Ikam makan tiap hari ampun Allah, tapi napa nang disuruh Tuhan kada mau gawi. Ulun menggaduh misalnya, ya lah, ada baisi gaduhan kakanakan misalnya, lain anakku ada. Nah, dah, nyaku lah, ikam di rumahku nih, tu kulkas ambil aja, tu ada aja napa isinya ini, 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 macam, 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 macam. Aku, anu, tukarakan pang rokok pang, aku ka seberang situ nah. Ndeh, jar pian. Sekali sudah. Ya lah. Amun sudah dua tiga kali, indah-indah tarus, bisa kusarikiku tuh. Ndak usah lagi makan sini, jaku. Bulik ikam. Hah? Jakanya Allah Ta'ala kaya itu tuh lah, bah, kemana kita bukah ya. Jadi malu, supan pang kita ni badiam di wadah urang, makan ampun urang, tapi durhaka lawan ampun tuan rumah, kaya apa? Ya, kita ni kan badiam di bumi Allah Ta'ala, rajaki dijamin Tuhan. Mulai kita lagi halus, barajaki sudah. Ya. Kaya apa jar nang abah, jar nang bini, mun kita baanak, pian gawian kada manantu lagi. Ayu ha jar nang laki, ulah ha dulu anak. Makaya sanggup lah maungkusi lah. Nah, mun kita bapikir nang kaya itu kada jadi-jadi anak. Ya lah. Imbah sudah 4 bulan kawin, jar nang bini. Nah, datang ka dokter, jar dokter positif, Bu ai, pian Kena corona, kena virus. Positif. Kaya apa? Kada lawas kena pian bujuran lah. Nih, maaf lah, nih bakancang. Bakancang tuh. Tuhan manyiapakan nih anu dah. Apa ngarannya? Gasan makannya. Apa mun nang nukar susu Lactogen kada baduit? Anakku guru aja kada manyusu, guru aja. Kada manyusu napa? Kada manyusu udut. Nyusu napa? Alhamdulillah ja susu mamanya babanyu haja ja. Nah, belum lagi bayinya lahir, Tuhan siapakan sudah. Ini ada wadahnya kancang badahulu sudah. Nah, yang lah. Kena pulang nang tetangga-tetangga sabalah, "Berapa bulan, Bu?" "Udah 7 bulan." Ya aja. Lalu bapandir aja kena. Tapi kita napanya umanya, bari napa nih rencana nih? Bari baju kah, apa kah? Batasmiahan uma, 2 tahun kada nukar baju. Pupur disiapakan, pampersnya ada. Ada aja nang memikirakan, ada aja. Lagi dahulu besepida aja kawin nah, kok pacul rantainya. Zaman-zaman buhan pian ini kira-kira ya lah han. Besepida lah berarti ya lah. Han. Imbah 6 bulan kawin, jadi jar mintuha, siannya lihat anak kita besepida pacul tarus rantainya aja. Unjuki pang duit jar. Nah, ulah gawian di anu aja. Kada lawas tatukar jua kandaraan. Kada lawas baisi rumah. Kada lawas kaya urang jua. Wahini pang bisi rumah barataan ha sudah. Kada manyiwa lagi sudah. Kandaraan ada, mobil ada, bahkan balabihan ha pulang. Kan? Itu nah, padahal kita sambahyang balum lagi. Kita ini sambahyang imbah balik, tapi razaki kita mulai lagi halus kada suah sakit, nyaman tarus. Kan kaya apa? Sakali jatuhan. Nah, sekarang ikam balik. Sekarang sudah wajib sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nya udah hakun sembahyang urang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barukuan aja di gardu. Nah, kada ada sembahyang. Tapi rejeki nyaman banar. Ya, gancang pada urang makan. Ayo, kaya supan lah kita lah. Aku jar Tuhan kada minta banyak kada. Aku minta zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Lima kali sehari aja. Ayu ja handak ke pasar, ayu ja handak maiwak, ayu ja handak manyupir. Cuma bila sampai kena aku mahiyau, datangi satumat banar, empat rakaat aja nah zuhur. Imbah itu bubar apalagi sudah. Kada mau sembahyang. Aku nyuruh jar Tuhan kada tiap hari puasa, satahun sakali aja. 12 bulan nih, 11 bulan kita kanyang, sabulan aja aku minta. Harau bulan puasa, berapa ji, berapa hari ji pian batal? Aku tahun ini ji tabanyak batal nah 28 kah. Bah, 2 hari ja ngarannya puasa. Haur banar aja musim panas kada tahan aku aja nih nah, anu banyak mana gawian nih anu baik genting urang tukang sakalinya sidin nang bini pulang manyangui anu es batu. Sebelum laki tulak bagawi nih, nah abahnya bawa es batu jauh gugur kenapa aja. Han, hitungannya seperangkat alat salat masuk neraka ngarannya itu. Bantu laki ni puasa, ayu ja abahnya ai. Maraha anu amun seharian 200, amun setengah harian 100 ja pang dibari. Maraha ja nang bini 100 ja gen yang asal ada ha. Kada papa lah ikam lah saratusannya dapat duit sehari lah aku bari lah. Inggih umanya ai kada abahnya kada papa. Wah itu. Ini kada, mun kawa lembur pian. Tapi mun umanya mun aku lembur kada tarawih, hah jangan mikirakan tarawih, aku ja mewakili pian jar. Nah, sebulanan lagi kada tarawih. Gara lah bini menyuruh, misalnya ya kalau. Nah. Iya kan? Jadi aku juga kada nyuruh banyak ada. Mun ada baduit labihan berapa? Saitungan 80 gram amas kah 85 kah? Hanyar bazakat kita. Amun bisi duit 20 juta, belum jua lagi. 40 kan, dahulu 40, wahini amas balarang kalo han misalnya tuh. Ya 60 berapa tuh, hitung ha 88 gram lah, 85. Ada mun handak anu tuh 80 gram emas, hitung duitnya berapa, berarti berzakat tuh. Itu pun kada tiap hari berzakatnya, setahun sekali aja jua. Dikit aja, 2, hah? 2 berapa? 2,5% aja. 1.025.000 aja. Maraha belanja silahkan ayu ja, aku minta ja Tuhan dikit aja. Nah, Ternyata ikam nang ini kada mau lalu memberi, jar Tuhan. Makan tiap hari, ikam kuberi sehat, ikam kuberi ini. Kayapa kita? Di dunia kada disariki Tuhan, tapi awas, di akhirat kaina kita. Nah, itu. Jadi malu, bah, makan tiap hari jua saurang ampun Tuhan. Ya kan? Nah, itu pantaslah ujar Imam Ibrahim bin Adham nih, mamakan ampun Tuhan tiap hari, tapi ikam berbuat maksiat lawan inya. Jawab sidin, tiada pantas, kada cocok pang guru ai nang kaya ini. Nah, jangan, jar sidin. Ampih am lagi sudah. Jangan tapi menjablay lagi sudah. Nah, satu. Yang kedua, ini sebuting ini gen kita pikirakan, ya Allah, ya Allah, aku saban hari makan ampun Tuhan, tapi kada paasian, kada maasi kita. Pian kalau sudah sembahyang Isya nih lah, Allahu Akbar Isya, mah tanangnya hati, alhamdulillah. Tapi ada urang nang sembahyang Isya kada tagawi tu kan. Oh, sembahyang tu, urang azan sudah. Ah, bisa ya aku ini aja, bisa ya aku sembahyang ini. Padahal jaka sembahyang harus tumat ai ha. Paling lawas 5 menit tu paling lawas. Mun nang sembahyang kada pakai ayat-ayatan, 2 menit aja. Tapi kita memberi waktu gasan Tuhan nang 5 menit tadi nih, kada kawa. Tapi mun sudah memicik HP, mulai imbah Isya sampai jam 11 kada baguguringan. Nah, belesi YouTube kawan nah, baca tatawa surangan. Ada pulangnya, ada haja pian mun hakun asa bakota haja, semalaman kada guring. Dangdutnya ada, filmnya ada, segala-galanya. Bayang lah sudah lah. Belum lagi nah, ya, hadangi semalam lagi nah ya. Sejam tu ada tu. Hadangi semat kena bisa sembahyang. Hadangi satumat tu sejam ada tu. Kan bungul banar kalau HP ini nih. Nah, jadi bila kita nanu kayak itu pang, jadi gawi ha. Kayaknya kita mun di dalam dunia ni pina tanang lah. Aku jua bermaksiat, aku jua kada sembahyang ada, tapi alhamdulillah aku sehat aja jar. Aku jua kada ada suah sakit jar. Berarti aku disayangi Tuhan, kadanya kaitu pang. Karena Tuhan tu lawan Nabi Muhammad pang sayang banar, itu dia ujar ulama. Karena Allah tu sayang banar lawan Nabi Muhammad, jadi kada hakun langsung-langsung tu menghukum tu. Karena Allah sayang, Nabi Muhammad meminta pang, jangan di umatku ni nah, umat nang marhumah, umat nang disayangi, sayangi inya karena pian sayang lawan ulun. Dulu kalau urang kada sembahyang tu pian jadi babi dah. Jadi babi, bila bacaramin nah, langsung hidung mancung. Tapi karena Rasulullah dah gitu, biar kalau inya sembahyang kaina. Mun masih haja kada sembahyang, dikubur jar ulama. Buka aja urang nang kada sembahyang seumuran tu lah, buka aja. Pertama kuburnya awaknya bapaling pada kiblat. Kada menghadap kiblat kada, tabalik. Yang kedua buka aja jadi babi tu. Nah, tapi bisa dibuka gen. Nah, kenapa ya? Karena itu sudah anu, sudah napa namanya aturan Tuhan, kada di dunia, di akhirat. Di akhirat tu ya dikubur. Nah, ya Allah nyaman kita nih pian, coba rukun Islam yang lima, pertama syahadat sudah, kedua sembahyang. Nah, sembahyang kan zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Subuh kan dua rakaat aja. Kenapa maka dua rakaat subuh tu ya? Karena subuh tu bangun guring. Nah, suruh ampat, nang dua aja ngalih. Dua gen ya Tuhan, cukup ai, aku tahu ai ikam lapah malam tadi guring. Nah, udah dua aja. Nah, dua aja. Iya am sudah. Tapi justru nang dua nang ini nang banyak kada sembahyang. Sudah nang komandan nang manelpon, "Pak, siap. Tuh, kita apel di lapangan Murjani." "Nggih, nggih, siap, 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 siap," ya. Tahi mata nang ganal banar kada dibuang. Padahal Tuhan menyuruh, padahal Allah memberi rezeki. Bos nang ini nih, kepala dinas nang ini nih, nya paling gajian bila paasian ya sedikit lah, naik gaji lah paling kada atau napa ada pangkatnya. Tapi kalau Allah Ta'ala semuanya dijamin Tuhan sudah. Anak, bini bahagia, kan mana bayarnya lah. Ada lalu-lalu kita berterima kasih. Minimal kita gawi napa nang jar Allah Ta'ala tadi itu nah. Satu. Yang kedua, apabila engkau hendak berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala, maka janganlah engkau berdiam di bumi Allah Ta'ala. Ikam silahkan berbuat maksiat, tapi jangan berdiam di bumi Allah. Jadi jar nang sidin, bagaimana aku bisa mencari tempat tinggal yang lain sedangkan masyrik dan maghrib bumi timur dan barat adalah bumi daripada Allah Ta'ala. Bah, ke mana lagi ulun bukah lagi? Nah, jadi jar Ibrahim Adham, apakah pantas engkau berbuat maksiat kepadanya sedangkan engkau bernaung di langit dan bertempat di bumi Allah? Ikam bernaung di langit, berdiam di bumi, dan ini ampun Allah Ta'ala barataan. Dibari rezeki, dibari rumah. Coba pian lah bayangkan, ada urang, hakun lah manggaduh anak ulun, ulun kada bisi rumah aja, ulun gaduhakan. Rumah diunjuki, napa lagi makanan tiap hari, kita makan, inya makan jua. Cuma ya tadi, uma manyupanakan lawan kita di rumah nih. Anu, anu Pak Haji ai, anak pian anu tu maambil ampun urang pulang, anak pian jadi maling pulang, anak pian ini pulang. Duh, jar kita nih, kada syukur lalu. Kandaraanku, jadi pas pian handak tulak bakandaraan, mana kandaraan? Dijualnya jar. Uma, nah pasti sarik kita. Kita gin sarik, ya kalo. Makan nyaman, nasi kuning habis dua bungkus. Dah, makasih lah, jar. Hung, bulik. Eh, jurang, bayarnya mana? Nah, ya lawan Allah Ta'ala kita banyak, berapa makan ampun Tuhan sudah. Mana bayarnya? Nah, ya nah ini kita nih. Kada sabarapa pang. Nah, cuma ya itu pang, aku juga kada banyak minta. Sembahyang lima kali sehari, puasa setahun sekali. Bila ada lebihan duit, bawa bahaji, ya kan? Munnya kada ada duit, kada apa-apa jua. Nah, kada pantas di sini. Jawabnya tiada pantas. Nah, maka itu jangan ikam. Apabila engkau, nang ketiga kita lajui, apabila engkau hendak berbuat maksiat, maka carilah tempat yang tiada dilihat oleh Allah Ta'ala. Ikam handak berbuat maksiat, silahkan, tapi cari tempat mana tempat itu kada dilihat oleh Allah Ta'ala. Jadi jar sidin, wahai Ibrahim, bagaimana aku bisa bersembunyi berbuat maksiat sedangkan Allah Ta'ala mengetahui zahir dan batin. Nah, jadi nang berbuat maksiat ni alim jua urangnya berarti nih. Tahu jua pada Tuhan tu malihat. Coba takuni ja urang nang berbuat maksiat. Pian tahu lawan Allah Ta'ala tak? Tahulah Tuhan tu malihat lah. Tahu aja. Napa maka ikam berbuat maksiat? Darurat ja. Napa daruratnya? Begawi ulun ngalih banar cari gawian ini, paksa ai. Tapi nya tahu Allah Ta'ala tu tahu, pada melihat saja. Zahir batin Tuhan melihat. Dan tiada ada tempat yang terlepas daripada penglihatan Allah Ta'ala, kada kawa melihat. Namun kaya itu jar Ibrahim bin Adham, apakah pantas engkau berbuat maksiat kepadanya, sedangkan engkau selalu makan rizkinya, berdiam di negerinya, dan selalu dilihatnya. Eh, kada pantas pang guru ai lih han jar. Nah, jangan jar sidin. Tiga sudah. Nang keempat. Sebuting gin ngini kada wani berbuat maksiat, kita asa dihayati ha ya kalo. Sebuting gin. Ini napa ya, memakan ampun Tuhan aja kita. Berdiam di rumahnya pulang. Dilihat Tuhan pulang, kada supan nah. Nah. Tapi ya tu pang kita ni iblis pang banyak banar han. Sarik pulang jar iblis, aku pulang disalahakan nih. Iblis pang. Iblis nah ini ninya, ayuha tampulu. Tampulu kadada bini. Tampulu kadada laki. Tampulu kadada urang melihat. Nah. Iya. Padahal ada nang melihat. Nah, kadang-kadang kita ni lah, ya ulun kan, bukan ulun ini barasih, kada, sama am jua. Sama-sama menasihati diri kita. Surangan duduk ya lah, ba-HP nah. Pian HP itu asa bapulsa haja. Kena kiriman, ya nya malihat ada nang seksi. Ayo, pian melihat gambar nang binian-binian nang seksi itu, malih kah? Mamindah atau masya Allah. Ya. Nah. Kan? Itu pang. Kita ni katuju nang kaya itu macam-macam. Melihat bini menangis. Napa jar bini? Ini bungas banar yang ai lah hati ja. Ya, urang ja sid jar bini. Aku ni kan bahari bungas jua. Ini nyanyar timbul. Alih. Ayu bila ada nang pina maksiat tu alih, kawa lah kaya itu lah. Tangah malam, bini guring, anak guring. Nah, cagat mata malihat. Jam 2. Kan urang kadada malihatnya, kita anggap urang guringan. Bini guring, anak guring, saganya surangan nah. Jadi jar nang bini, "Wah, abahnya sadang dah guring ni nah, ini jam 3 sudah, jam 2 dah hari nah. Sumat lagi nah," jar. Nah, Semat lagi ini setengah jam nih. Sekali bini bangun, astagfirullah, nang dilihat ngintu sekalinya. Pantas ai sigar mata ngini aja. Han? Supan kalo bini, katahuan bini melihat nang kada bagus. Kaya apa kina di hadapan Allah Ta'ala? Ya Allah, mudahan dosa kita diampuni Allah Ta'ala barataannya lah. Wah, ini ngalih banar. Makanya kita tuh lah, coba pian. Amun kita nih lah malam tuh berbuat baik, tulang turun maulitan misalnya, orang maulitan sampai jam paling lawas jam 11. Insya Allah kena pian jam 4 jam mana tuh bangun ai ha. Bangun. Kenapa ya? Karena kita bagus tadi gawiannya. Tapi bila kita berbuat maksiat malam itu, bah, setengah 7 hanyar bangun subuh. Dosa nih nah, dosa mata. Kada kawa nya, jar Imam Hasan Basri, bila kita tuh kada kawa sembahyang tahajud, itu berarti nang maikat kita tuh dosa. Kada kawa, kalau kada kawa kita lepas, kecuali kita istighfar bujur-bujur, minta ampun Allah, lapasam. Jam berapa sudah aja? Dilanggar orang ya, apa, Allahumma salli ala Muhammad, Allah. Hah, jam 6 kari sudah aja. Napa lambat, Bang, tadi lambat guring? Bukan karena tulak maulid, kada. Imbah maulid tuh nah malihat HP. Imbah maulid tuh nah malihat HP sampai jam setengah 2. Nah, nang dilihat ini lain ceramah Agim, ceramah nang Abdul Samad lain. Bahasa Inggris ceramahnya. Nah, macam-macam aja tadi, nyanyian ke apa kan misalnya. Coba aja pian, uma, nah, bayang ngalih banar. Itu pang dah. Nah, jadi mudah-mudahan kita tuh lah diampuni Allah barataan dosa nang kada ketahuan tadi teh. Nang kada ketahuan nang ulih urang, tapi Tuhan tahu wae. Apabila malaikat, nah, nang keempat di sini. Apabila malaikat maut datang mencabut roh kamu, maka katakan kepadanya, "Tunda dulu daripada mencabut rohku, karena aku handak bertaubat." Ayo, mun situ kawa mandiri malakal maut, kaina dulu nah, ulun handak bertaubat, ulun lagi maksiat nah. Ayo ha berbuat maksiat, tapi bila malakal maut datang, tahan. Jadi jar laki-laki tadi, tiada mungkin malakal maut menunda kematianku dan mengabulkan permintaanku. Kada mungkin. Nyata ai cabutnya dulu. Nah, mun kaya itu jar Imam Hasan Basri, mun sudah tahu bahwasanya malakal maut tiada mungkin mau mengabulkan permintaanmu untuk memberi kesempatan bertaubat kepada Allah, maka bagaimana engkau bisa selamat daripada azab Allah terhadap orang yang maksiat kepadanya? Nah, amun ikam kawa mamandiri malakal maut, ya beri duit berapakah? Sogok inya misalnya tuh, ayo aja ikam berbuat maksiat. Lah, tolonglah jangan dicabut ulun nah, ulun handak langgar dulu nah, ulun ka masigit dulu nah. Ayo cabut kena sembahyang. Adalah kaya itulah. Jangan tidak kita mati baik barataan. Inya malakal maut nih pian, inya kada baanu, kada bahabar-habar inya. Lain deh ulun bahari, leh urang tuha-tuha bahari tuh nih, dahi santuk lawan lintuhut, hanyar mati, bungkuk sudah nah. Nih, mudahan pian nih panjang umur, jangan didoakan panjang umur jar sidin, aku handak mati sudah. Tuhuk aku hidup mulai zaman Jepang, Belanda, PKI, betamuan aku. Mun cucu sudah berapa? Doakan aku mudahan aku husnul khatimah aja jar sidin. Dulak hidup nah, lantur sudah, dahi ini apa ngarannya nih, kaning nih menutupi mata nah, mana lagi. Kada mati-mati aja lagi sidin. Ada wahini kita. Ya. Bapak anak pian, Pak, meninggal aja. Nah, sudah berhati-hati, sudah di pinggir, kada lagi jalan aspal, jalan rumputnya ya ranjah urang jua. Jalan aspal, jalan rumput, motor nang apa, motor minyak tuh kan punya bulik daripada laju, laju banar mun kosongnya. Wah, bagus jadi higa. Padahal jar sidin tuh jar kada di aspal kada, di rumput, saking mahindari supaya jangan diranjah urang nih. Hara urang nang maranjah. Han, berapa umur sidin? 35 aja jar sidin tuh jar. Berapa umur sidin? 40 aja. Berapa umur sidin? Ada lagi nang 105, jarang ada nang kaya itu tuh. Han? Baik nang kita malah di TV nang nonton nang ada nang mengaji semalam maulidan. Ya mati nah baca Quran, ada nang baca macam-macam. Tapi ada jua nang rahat nah, des, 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 gugur mati jua. Nah, itu nih kita takutanakan tuh. Kalau kita rahat nang kada baik gitu nah. Rahat kita berbuat maksiat lawan Allah. Sedikit lagi, sebuting lagi. Apabila malaikat Zabaniyah, penjaga neraka, handak membawa engkau ke dalam neraka, maka janganlah engkau mau dibawanya. Ikam bilanya ditariknya, jangan hakun. Kawakah kaya itu? Amun ikam kawa, marahat maksiat. Tapi mun pacangan ditariknya jua, dusa jar sidin. Nah, jadi jar sidin, bagaimana engkau, bagaimana mungkin aku sanggup berlepas dari mereka itu? Nah, jadi jar Imam Ibrahim Adham, mudah-mudahan ai cukup nasihatku ini, nasihatku itu yang membuat kamu bertaubat kepada Allah. Jawab sidin, cukup, cukup, udah, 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 udah. Wahai Syekh, cukup sudah. Mulai hari ini aku bertaubat kepada Allah atas segala maksiat yang aku perbuat dahulu. Nah, diwani, urang nang ahli maksiat gin kada wani. Wahini guru menyampaiakan nang kaya ini, nah, sa ai gin aku bertobat jar. Sidin gin belum tantu jua ja mati husnul khatimah, ya am sudah. Itu ngarannya hati kadap tuh. Kalau dipadahi, padahal babnya bab nang kaya ini nih sudah misalnya tuh han. Kemudian kaina adab kita lawan Allah Ta'ala kaina insya Allah kita bicarakan, selalu merasa diintai oleh Allah, selalu merasa-rasa dilihati Tuhan tarus. Itu adab kita lawan Allah. Kaina insya Allah disambung di minggu akan datang insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, dan mudah-mudahan segala apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah. Dan ini langgar kita di Karamiki, alhamdulillah, mudah-mudahan nang menyumbang, nang berniat gasan langgar ini selalu diterima Allah Ta'ala pahalanya, dimurahkan rezekinya, disehatkan badannya, dan juga mudah-mudahan jadi amal jariah yang akan membawa kita kepada husnul khatimah, membawa kita ke dalam surga barataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.